Kaha. Kaha. Hey. Okay, give it up for Te Whānau Āwhina. Tihei mauri ora! He mihi tuatahi ki a Ihowa o ngā mano, nāna nei ngā mea katoa. Tuarua, ki tō tātou Kingi Māori a Te Tūheitia me te whānau o te Kāhui Ariki, a Rire, Rire Hau, Pai Mārire ki a rātou. Tuatoru, ki a koutou katoa, ngā whānau, ngā hoa, ngā, ngā whānau katoa o te motu o Manurewa, e kī. Ā, nei rā te mihi ki a koutou katoa. Anei mātou te whānau āwhina, āhua wiriwiri rātou ki te tū, engari me tū kaha tātou, nē? Nō reira, anei ngā waiata, kia ora. Kia kaha. Whakamoemititia te Ariki, te tohu māhuri kau te Nana nei koe i homai te piringa, whakawhetaia te toihanga. Ko koe te pou tokomanawa, Arahina mai mātou kau ki te tika, Taumaha te ngākau, te wairua, Ka huri au ki a Ringawhina, Whitikina mai Tamarangi atawhai, Pāpā nei ahau. I ngā wā o ngā piki me ngā eke, ka tuku whakawhetai ki a koe mō ngā tini manaakitanga. Mauria mai, nāu te honore te kororia, ko koe te mana o ngā mana, tukuna tō wairua tapu, arahina mai. Tiakina mai, arahina mai te ao i te pō. Hoki whakamiri. Hai. Hei te! Hai! round of applause for Te Whānau Āwhina whānau. Kia ora everybody. Before we carry on, my name is Eli Manino. I have to fill in for Tāwera because he's gone to do his rehearsals for his show, so I'm the next part of it. Before we give our mic